Tin bia ku anan no ta nan ta implementá sierto kosnan riba nos, anto e ora nan nos ta haya nos tin ku tuma reunion ku nos miembronan, anto e reunion eigenlijk ta un parti ku a bini reakshon riba loke nan ta implementando riba nos. Ta p'esei nos tin ku yama un reunion ku tur e hendenan, pasobra si no nan ta keda implementá sierto kosnan riba nos e ora nan. E abogado di SEPA tambe a trese dilanti e ora nan ku e 72 ora ta muchu hopi i ku niun momento so a nos no ta plania di un strikemento. Simplemente nos a hasi un reunion, nos a hasi ku e trahadónan e ora nan pa bisa nan kiko ta pasando, kiko nan ta implementando riba nos awor akinan. Pasobra si bo wak bon, nos ta biniendo awor akinan for di 2017 kaba nos ta pega ku e hendenan aki. Anto ku na 2019 nan mes a firma un protokòl kaminda ku nan tin ku kumpli ku sierto kosnan kuné i te ainda nan no a kumpli kuné. Nos ta na negosiashon ku mediador, ku minister, ku tur hendenan kaba pa nan yega na un akuerdo ku nan i te ainda nan no ke yega na un akuerdo ku nos i simplemente nan ke implementá un dienstregeling i un scalering ku nan a traha na Deloitte riba nos sin kaba di negoshá ku nos.